No se va a meter una tuya, Gabriel. Es el Tucumaco, se va a meter la tuya. Es el Tucumaco, se va a meter. Vamos a botar aquí. Colorista ni así. Mira colos. Mira de que de allí sigue mi masa, colorista. Mira de que de allí. Mira botín aquí. Já vou ter motor lá. Já vou ter que ir com ele. Aí ele colou. Tinha mais um motor. A tua ele colou. Eu quero um pano de.